Layuzon, Humphrey Heroso, Karina Cubacub, Alfie Manialak, Paulo Kenneth Naluz, Kobe Justin and Calvin Vitug, Raul Lenny Gozum and family, Lynette Takahashi and family, Jameson Gozum and family, Sherlyn Losonio and family, Kyle Sander Alarma, Eddie Fernando, Marilyn Raimundo, May Dumaloy, Florencia Reyes, Mary Josephine Punyo. Para king kapayapan ding kaladua di Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Heledonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Jorela, Marisol, Ernesto Alfonso, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Jonathan, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Adolfo Magtoto, Normita, Reggie, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Catalina, Zoilo, Gregorio, Mylene, Magdalena, Berta, Marivic, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Miguel, Maria, Juliana, Claudia, Mariano, Escolastica, Among Damaso, Jesus, Emerenciana, Jerry, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Francisco Senior, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Fernando, Randy, Rafi, Charlie, Carlo, Raquel, Conrado, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Jomer, Ignacio, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Charmaine, Elena, Reynaldo, Teresita, Alfredo, Alfredo Senior, Elfleda, Paulina, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Flora, Norma, Antonio, Maria, Christopher Brole, Rosita, Cesar, Pasencia, Renato, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Caleb, Lorenzo, Jel, Arlon, Delfin, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Pascual, Catalina, Ricardo, Jovi, Joan, Julieta, Cornelio, Josephine, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Rita, Manuel, Leonor, Teresita, Julieta, Gloria, Alfredo, Victor, Lading, Carling, Renato Angeles, Juan, Dominga, Tarcisio, Jose Feliciano, Siki, Vino, Teria, Mateo, Maria, Isidoro, Segunda, Pablo, Francisco, Nicasio, Alfredo, Barbara, Nicolas, Gerardo, Lydia, Lourdes, Ricky, Aldwin, Boy, Esteria, Angel, Simang, Meren, Ilong, Endong, Luming, Vinyang, Siling, Corazon, Rico, Roque, Melita Hamid, Alberto Senior, Mercedes, Herbert, Anita Nulud, Joel, Lodi, Angel, Roberto, Avi, Eduardo, Fermina, Julieta Serrano, Julieta Serrano, Beatriz, Marciano, Gilbert, Teresita, Gregoria, Benjamin Senior, Jimmy, Crisostomo, Imelda, Reden, Ronnie, Angel, Felisa, Guillermo, Dominador, Emily, Edward, Maria Veronica, Eduardo, Dionisio, Clarissa Pineda, Guillermo, Roel, Pablo, Rosario, Regina, Onofre, Alejandro, Natividad, Josepina, Violeta Alfonso, Andrea, Ezequiel, Abelina, Jacinto Junior, Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Virgilio Jose, Violi, Angel Senior, Dino, Aster, Joey, Jessica, Andy, Miles, Carlos, Purita, Juanito, Julita, Isabelina, Ventura Cervantes, Jose at Benjamina, at ding maldang kaladua king purgatorio, lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Kaluguran kung kapatad, aduan tamu saguli ing pakalulu ning Ginung Dios, manyad tawad karing kekatamung dakal a pamagkulang, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipangapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pung ining purian ing Ginung Dios. Purian da ka, parangalan da ka, sasamban, ligayan da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, ligayan da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ing malugud nang tangka ning kekang kabiasnan, mikatawan yang tau kang Jesucristo, kekeng Ginu, at binayu na ing kasalesayan ning ketawan, kapamilatan na ning kautusan nang king ganap a lugud. Yaninag na sa ing kekang kabiasnan ning pamanupad mi king kekang kautusan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Nganang sasabi ning Ginu, isumpa ke ing ninumang taung manalig king kalupa nang tau, king sikanan ning kalupa nang tau. Mengari ya king mababang tanaman, king disyerto a tutubu, king malanging kaparangan, king gabun a malat, alang bitasang tutubung tanaman, alang bitasang kayapan a malyari keya. Dapot panuanan ke ing taung manalig king Ginu, mengari ya king dutung a tutubu king lele ning batis, at miraras la king danum ding wakat na. E ya tatakut potang ing kaleldo daratang, uling manatili yang sagiwa ring bulung na. E ya maliligalig neng e mumuran, manatili ya pa muring mamunga. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la, mapalad la ding manenaya king Ginu. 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 Mapalad ya ing taung e makiramdam king yuyusuk da reng marawak a daraptan, at e makikiabe king dapat da reng makasalanan, ni makiluklukan man karetang alang Dios a katawan. Maburi na lang pibule-bulayan ding kautusan na ning Ginu, at keyang iyagkas aldo o bengi man. Mapalad la, mapalad la ding manenaya king Ginu. Mapalad la, mapalad la ding manenaya king Ginu. Mengari ya king dutung a tutubu lele ning danuman, at mamunga king keyang kapanaunan. Sagiwa lang parati ring keyang bulung, magtagumpe sabla nang daraptan. Mapalad la, mapalad la ding manenaya king Ginu. Mapalad la, mapalad la ding manenaya king Ginu. Dapot ding marawak, e la makanyan. Sepu la waring pipaid-paid na ning angin. Potang datang ing pamanukum, Ding mangarawak a tau, mitalakad ali la, ni retang makasalanan, king katipunan da ring makatuliran. Itamu ngan pu. Mapalad la, mapalad la, ding manenaya king Ginu. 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 Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, anti na ning ing kekaming panaral, ya ing Kristo a sinubling mebie. Makananu rang asabi ring mapilan kekayu, king ding mete e la subling mie? Uling nung ding mete e la subling mie, i Kristo man e ya sinubling mebie. At nung i Kristo e ya sinubling mebie, ing kekayung kasalpantayanan alang kabaldugan, at atyu ko pa rin king pamikasala. Mangabaldugan mu naman king ding meniwala kang Kristo at mengamate na, e la miligtas. Nung ing kekatamung kapanayan kang Kristo para mu king bie iti, itamu ring taung dapat kalunusan dili keti king yatu. Dapot ing katutuan, sinubli yang mebie i Kristo, at ya ing katunayan king ding mete subli la namang mie. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Tumula kayu at magsaya, maragul ing ablas a makapanaya kekayu karin banua. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, kinuldas ya i Jesus king talimunduk kayabe ring kayang apostol. Miras ya king kapatagan at disnan na la karin ding dakal karing alagad na. Atilu naman karin ding dakal a taung menibatan king mabilug a Judea at Jerusalem, at menibatan karin Tiro at Sidon, ding aduang siudad king bebe ning dayat malat. Linawe na lang Jesus ding kayang alagad at ngana, "Mapalad kayu, ikayung pakakalulu, uling kekayu ya ing kayarian na ning Dios. Mapalad kayu, ikayung danupan ngeni, uling mipakabsian kayu. Mapalad kayu, ikayung tatangis ngeni, uling mipamatulan kayu. Mapalad kayu nung pikasaman da kayu, sasakwil at pamakarinayan at panyabianan marok king uli na ning Anak ning Tau. Tumula kayu potang mapalyari na ita at magsaya kayu. Uling maragul ing ablas a makapanaya kekayu karin banua. Makanyan kabud ing depatan da ring karelang pipumpunan karing propeta. Dapot kalulu na kayu, ikayung mabandi ngeni, tikman yu na ing kanawan. Kalulu na kayu, ikayung ating labis-labis a bagkabie, uling dumanup kayu. Kalulu na kayu, ikayung sagasagakgak king tula, uling tumangis kayu. Kalulu na kayu, ikayung pupurian da ring tau, uling makanyan mu naman ing pamipuring depat da ring pipumpunan da karing e tutung propeta." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. At dakal a salamat pu kekayu, mayap oras kekayu ngan mangatapang at magumpisa tana pung luluwal bagya-bagya. Uling sana pin, sana pin payari ne ing pandemya. Ing ebanghelyo tamu pu ngening Domingo, ibat ya kang San Lucas chapter 6, verses 7, verses 20 to 26. Ini pu tungkul ya karing ausan tamung kanuanan. Mapalad la ring pakakalulu, ngana ning Ginu. Mapalad la ring danupan. Mapalad la neng paglibakan da kayu at magsalita lang matsura kekayu, ngana ning Ginu. Siguru pu mumuna tang reaction, na? E na galang balu ning Ginu nanung sasabian na. E na siguru aranasan potang maibug kang mibaligtad atyan, uli ka ala kang perang panyaling pamangan at danupan ka. E na balu siguru makananung masakit potang ala ka ni kusing keng bulsa at mangailangan la ring familia mu. E na balu makananu kang mimimua potang mapaglibakan da la, paglibakan da ka at megsalita lang mialiwang amanu tungkul keka. Nanung sasabian na ning Ginung mapalad la ring pakakalulu? Atin ku pung kakaluguran minsan, ana kanaku, "Amo," ngana, "aranasan ku na ing maging kalulu at aranasan ku na ing maging makwalta. At buri kung palak ing magi kung makwalta." Ita ngan pu, e ta buring kakaluluan. Magnasa ta ngan, maninap ta ngan, magobra tamu, ba tang minawa king bie, minawa la ring familia tamu, at maski makananu, mikaditak tipun karing bie tamu. So, nanung sasabian na ning Ginung mapalad la ring kalulu? Pero, deni pu, ilang amanu na ning Ginu. E la mu pu kanuanan, ing simpleng amanu sasabian na ning Ginu, Masaya kayu. Nung bisa kong maging masaya king bie yu, tutung masaya. E mu sasagakbak king aili. Nune, pati keng pilubluban yu masaya kayu. Oreni, ring daraun kung kanuanan para kekayu. Mapalad kayu, ikayung kalulu, mapalad kayu, ikayung danupan. Buri ko pung lon keng aliwang paralan, ban kanita mas aintindian tala pu. At buri kong lon keng makanini, palage ku makanini ing amanuanan ning Ginu. Pakiramdam ko pu. Pwede kong maging mapalad anggang kalulu kayu. Pwede kong maging masaya anggang paglibakan da kayu. Pwede kong maging maswelu at maswerte king bie yu anggang daranup kayu at didildil ko king asin. Maniwala ku pu, mas aintindian taya king makanyan. Pwedeng maging masaya at mapalad at maswerte anggang kalulu tamu. Balu tamu pu ini, dakal tamu kakilalang kalulu, pero masaya la king bie, kontentu la king bie, simpling pamibie-bie, milalabas la, masaya lang masaya. Payapa la pa, ala lang dakal intindian. Anggang kalulu la. Atin ta naman kilalang makwalta, na keng kwalta da migaganaka la, mamroblema la, kaybat mag-suicide la reng anak da, mikakawani la reng familia da, uling makwalta la. At kabaligtaran mu naman pu pwede. Ating kalulung buisit la king bie ra, uling ala lang apangan, at no kabuisitan, mikit ing kile da, mua lang mua, at e la masaya, uling kalulu la. At atin ta naman kilalang makwalta, na masaya king bie da, kontentu, mapamie la, mapagbigay la karing aliwa, intindian do ring pakakalulu, masaya la, uling makwalta la. So, e pu king makwalta o kalulu, atyu king pamaglalawe tamu. Atyu king attitude tamu king bie. Atyu nung makananu mung lalon ing sitwasyun king bie mu. Kasi pu mag-focus tamu keng mapalad kalulu, e mapalad makwalta, mapalad danupan, ali. Akakalinuan tayang metung amanu. Mapalad kayu ikong pakakalulu. Ing importanting diling amanu itang kayu, itamu. Atyu kekatamu nung maging mapalad tamu. Atyu kekatamu nung ituring tayang sarili tamung maswerte. Atyu kekatamu nung ituring tayang sarili tamung anting maswelu king bie. Ali king kakaluluan or mikwalta or nanung pibandian or nanung, ala pu karin. Atyu kekatamu. So, pwede tang maging mapalad anggang kalulu ka. Ita pu ing amanuan na ning Ginu. Minsan pu ating mengumpisal kanaku, ngana, Among, ngana, masosora ku pu kening metung a tau. Anda ta akakit ke, maiskandalu ku. Kakakas ku pu salu, anda ta akakit ke, ngana. O nang gawan ta, ngaku. E mu ne man abayu ugali ing taung ita. E mu ne man pwedeng palakwan para tuknang ya keng aliwang probinsya. E mu sakup ita. Nang gawan ta, atyu keka, ngaku. E mu paburen, didikta ne ning taung ita ing panamdaman mu. Dipotang akit me, lumawe ka sumangid. Dipotang akit me, bendisyunan me. Or potang akit me, pangadi me. Kapalyaring makasora ya, pero ika, manatili kang pasalamat king Dios king bie mu. Amen? Amen. Atyu kekatamu. Ala karing politikung den, ala karing kandidatung den. Atyu kekatamu. Mapalad kayu, ngana ning Ginu. Amen? Amen. Kadua pu, kadua. Buri da kung ausan pansin ketang mumunang pamamasa, ing propeta Jeremias. Masaya kayu, ngana, e uling magtiwala ko kareng tau. E uling magtiwala ko king nanu pa man. Mapalad kayu, masaya kayu, nung magtiwala ko king Dios. Nung magtiwala ko king Dios. At ninu pu reng mas magtiwala king Dios, nune reng pakakalulu. Deng mangakwalta, atin lang driver, atin lang cook, atin lang maid, dakal la connection, dakal la pwedeng ausan. Pero ing pakakalulu, ing kai, ala yang aliwang alapitan at ayaus, nune mu ing Dios. Ala yang aliwang apanaligan, apanwalan, nune mu ing Dios. At ngana ning propeta Jeremias, mapalad kayu, istung magtiwala kayu mu king Dios. Dakal na pung mekapagsubuk kanini. Dakal ku kakilalang pakakalulu. E man pakakalulu, dakal ku taung ikit at akilala. Anggang mangakwalta, dakal na pu na magtiwala la mu king Dios. Potang talagang mamroblema la, ing Dios yang lalapitan da, ing Dios yang ausan da, ing Apung Ginu ya mung panaligan da. Maniwala ku, e la migkamali. Masaya la at maswelu la, uling magtiwala la king Dios. Amen? Amen. Tauli pung punto. Ken pung Lunes, Valentine's. E ku pu balu nung sikat ya pa kekayu. E ku pu balu nung atin ya pang kabaldugan kekayu. Pandemya ngeni, kaya, pero maniwala ku, dakal pa ring taung lumual pa rin kaya makaya. Bandang tauli pu ining punto na ning Ginu. Mapalad la retang balu dang atin lang kaluguran at ating lulugud karela. Bandang tauli pu, ita ing basihan. Ali nung kalulu, makwalta, ali, ali. Mapalad kayu nung balu yu atin maski metung mung taung tapat lulugud keka, at ika balu mu atin kang kaluguran. Mapalad kang dili arapan na ning Dios. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Ginu, nga tamung maus kaya, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ita ngan pu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Manalangin tamu para karing anggang kalulu, karing alang kualta, ding alang kapanintunan, ding mipagkaitan king karelang kalayan, aduan ta king lipunan ing tanggapan na la antimo nung makananu lang matulang matanggap king kayarian. Inya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Manalangin tamu para karing anggang daranup, danupan king pamangan, karing kakaluguran, king katuliran, king kapayapan, mawad ta para karelang lugal king dulang da ring tau, antimo nung makananu lang lukluk king dulang ning Ginu, inya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Manalangin tamu para karing tatangis, ding digpa ning sakit, keyalan palad, ning mapanalipus ta, aduan tamu ding kapara rang tau, dinan dong sangkan tumula, antimo ing pengaku nang Jesus karela, inya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Manalangin tamu para karing pikakasaman, ding taung mababa antas a pamibiebie, ding ating kapansanan, ding taung alang alaga, aduan tamu ing katanggapan no ning balang metung, antimo nung makananu nong gelangan Kristo, inya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-birthday, i Arlene Gasa, Eliza Macapagal, para pu king payapang pamaglakbe nang Mark Manlutak, para pu karing kapatad tamung masakit, Kumiko Sigua, Ernesto Go, Adelaida Sibal, at para pu king kaladuan nang Rudolph Pineda, ampo i Rico. At para pu karing familia tamu, ring intensyon tamu, ring kapagnasan tamu king bie, tahimik tala ngening idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, ibuklat yu ke pu sana mata at pusu, ba ming akit makananu kami kasuerte, ikaming maniwala mu at magtiwala mu keka, O Ginu mi at Dios mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, gagampanan mi ya iting pamagdaun king kapamintuan king kekang amanu. Linisan na ke sana, ibayu atairan painturu king alang angga mung kayablasan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ing pasalamatan da ka, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong kekaming Ginu, atyu keka ing kekaming pangimut at pangatau, king pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi keka iting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo. Ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tang mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisamul king tuksu, e mu ke ipaisamul king tuksu, nune ikabus ing marok king marok, Ibpa mi atyu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu kekayu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan. Mumunan dili, pasalamatan tala pu ring Ladies of Charity, ampo pu ring EMDC, lalung-lalu na i Kong Nelson ampo i Kong Fred, king masaya at matagumpe mang tamung pamagdaus king aldo da ring masakit, anya pung February 11. Dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Pakisabi ko pu nung atin ko pa kareng lumang palaspas, pwede yu pung pakiatad keni pisamban anggang February 27. Kailangan la pung silabana para atin tang pangiskus abu kekatamu keng Ash Wednesday, kene pung March 2 ing Ash Wednesday. So, retang lumang palaspas, nung atin ko pa pu, pakiatad yu pu keti, ba dong asilaban deng EMDC anggang keng Domingo pu ning February 27. Kaybat, halus magatlu na ku pung banua keti king Betis. 3 years. At anti pung kekayung kura paroku, malungkut kung announce, bubuagan ku ne ing dating konsehu. Mamili tamu pung bayung miyembru ning Parish Pastoral Council at anting kekayung parish priest pu. Anyaduan ku ing kekayung pamanintindi nung mamili tamung tau para ganap kareting bayung Pastoral Council. So, asahan tamu pu keng daratang a Malialdo, atin tana pung bayung Pastoral Council. Kaybat, pasalamatan ko pu reng dating miyembru na ring konsehu. Ing Cemetery Board, atin ya pung meeting keng February 26, Sabadu, alas 3 ning gatpanapun. Masaya ku pung ipabalu kekayu, atin tanang kumpil denggang Sabadu ning Marsu, alas 8 ning abak. So, retang anggang anak tamung e pa mekumpil, ngening milabas a aduang banua uling pandemya, ausan ko pu balang makumpil karening Sabadu na ning Marsu, alas 8 ning abak. Kailangan la pung pa-register, palista karing kekatamung katekista. At dalan ye pu ing baptismal certificate da, at certificate of live pangabait. Ing deadline pu ning registration keng February 19. Okay? At panupaya yu pu, atin tamung singilan 300, iti pu e ya miras keng parokya. Makatutuk ne pu king diocese, nukarin ya miras ing sisingil tamu para keng kumpil. Ating 20% mikana keng makanyan, 20% mikana, ala ya pu ing parokya. So, e la pu kekatamu reta. Okay? Kaybat kadua, tauli pung dili, ngeni pung daratang a Lunes, February 14, Valentine's Day, atin tamu pung misang alas 6 ning abak. Lunes, alas 6 ning abak, February 14, atin tamung misa para kareng malsinta, para kareng sawi, para kareng alang date, para kareng alang boyfriend, para kareng lulugud, para kareng e ganang sisinta. So, alas 6 ning abak atin tamu pung misa. Kaybat, den pung Barangay San Miguel, anyaduan da ing kekayung saup, talakad la pu arap na ning pisamban balang Domingo para mamisaling ticket kekayu, uling pagawa de pu itang karelang pisamban na mibaba nang mibaba king dalan. So, saupan tala pu kapamilatan na ning pamanyaling ticket pu. Kaybat deng EMDC, atin la pung get together ngening daratang a Biyernes, February 25. So, deta mu pu, dakal pung dakal a salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. At panalangin tala pu reng anggang kaluguran tamu at deng anggang malugud kekatamu. Para karela ngan, Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Pasibayu pu ing assignment tamu, manyad ku pung pasibayu ing panalangin kekayu, maski metung mung Bapung Maria, karing intensyon na pu ning parokya tamu. Kaduang assignment ini, simple mu pu, simple mu, kaduang assignment. Sali yung pansit deng kaluguran yu keng daratang a Valentine's Day. Okay? Pansit. Pansit mu. Anggang pansit luglug. Anggang metung yang balut. Sali yu pu reng kaluguran yu. Ita mu pu, salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Salamat pu king kekong pamanagun. Mimingat kayu pu at muli kayu. Good evening pu. Good evening pu.